Analemba bwanji masalimo. Amen, amen. Analemba bwanji oh masalimo. Amen, amen. Analemba bwanji oh masalimo. Amen, amen. Analemba bwanji oh masalimo. Amen, amen. Analemba bwanji mene analemba. Amen, amen. Analemba bwanji oh Efeso. Amen, amen. Analemba bwanji oh Efeso. Amen, amen. Analemba oh Timoteo. Amen, amen. Analemba oh Galatia. Amen, amen. Analemba oh Thessalonica. Amen, amen. Analemba bwanji oh masalimo. Amen, amen. Analemba bwanji oh masalimo. Amen, amen. Analemba bwanji amene analemba. Amen, amen. Analemba amene analemba. Amen, amen. Analemba bwanji mauwa mulungu. Amen, amen. Analemba amene analemba. Amen, amen. Analemba bwanji oh masalimo. Amen, amen. Analemba bwanji oh Efeso. Amen, amen. Analemba bwanji oh Timoteo. Amen, amen. Analemba bwanji oh Galatia. Amen, amen. Analemba bwanji oh Makorinte. Amen, amen. Analemba bwanji oh Thessalonica. Amen, amen. Analemba bwanji Makoronika. Amen, amen. Analemba bwanji oh Galatia. Amen, amen. Analemba amene analemba. Amen, amen. Analemba amene analemba. Amen, amen. Analemba bwanji mauwa mulungu. Amen, amen. Analemba bwanji oh analemba. Amen, amen. Amene analemba. Amen, amen. Analemba angelo wanongamba. Amen, amen. Analemba yomofa wakumwamba. Amen, amen. Analemba bwanji oh masalimo. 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 Amen, amen. Analemba oh analemba. Amen, amen. Analemba bwanji oh Timoteo. Amen, amen. Analemba bwanji oh Makorinte. Amen, amen. Analemba bwanji oh Makorinte. Amen, amen. Analemba bwanji amene analemba. Amen, amen. Analemba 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 bwanji oh masalimo. Amen, amen. Analemba bwanji oh masalimo. Amen, amen. Analemba bwanji oh Efeso. Amen, amen. Analemba bwanji oh Timoteo. Amen, amen. Analemba bwanji oh Thessalonica. Amen, amen. Analemba bwanji oh analemba. Amen, amen. Analemba bwanji mene analemba. Amen, amen. Analemba bwanji amene analemba. Amen, amen. Oh Timoteo. Amen, amen. Oh Timoteo. Amen, amen. Oh Timoteo. Amen, amen. Analemba amene analemba. Amen, amen. Analemba bwanji amene analemba. Amen, amen. Analemba angelo wanamwamba. Amen, amen. Analemba bwanji mene analemba. Amen, amen. Analemba bwanji angelo wanamwamba. Amen, amen. Analemba bwanji amene analemba. Amen, amen. Analemba bwanji oh masalimo. Amen, amen. Analemba bwanji amene analemba. Amen, amen. Analemba bwanji amene analemba. Amen, amen. Analemba bwanji oh masalimo. Amen, amen. Analemba bwanji oh kubaroma. Amen, amen. Analemba bwanji oh kubaroma. Amen, amen. Analemba bwanji oh kubaroma.